Guðmundur Óli Stingursson, Guðmundur, bara örstutt, hvað fór úrskeiðis hjá okkur á móti Grindavík? Ætli það ekki bara verið fyrri hálfleikurinn, við byrjuðum illa og erfitt að benda á kannski eitthvað eitt, við bara, fyrri hálfleikurinn var bara slakur og... Voru við kannski að vanmeta þá? Nei, það held ég ekki. Við komum ágætlega inn í leikinn en þeir bara hvað var þetta ekki bara eitthvað korti sem við skoraði þessi þrjú mörk og ekki verðskuldaði, ég veit ekki en allan að sá leikur frá þannig að næsta verkefni það Selfoss á morgun hvernig hérna leggst það í því hvernig, nú voru þeir neðalega á töflunni það kannski hættulegt ég held að segja ekkit hættulegt að semst við held ég vanmetum ekki neitt liði deildin eftir við búin að tapa á móti Gróttu og Grindavík sem að voru nú ekki búin að samna mörgum stigum fyrir þá leiki en ég held að við komum allan að grimmir í leikinn og við vinnum hann bara kannski bara með það bakver að við höfum ekki dofnaði að vera með einhverja tyggja og stæla eða vanmet einn eða neitt það get allir unni alla já, þú sér það bara veist, við erum búin að lenda í Vandræði með eins og ég segi, Gróttu sem var með eitt stig, búin að skora eitt mark öruglega þegar við mætum og hérna við töpum móti heim, þannig að við vitum að við getum tappað á móti öllum liðum í þessari deild og unnið alltaf í rauninni líka. En allavega það að við byrjuðum leik móti bara nokkuð brattir og gekk vel framan að þannig að svo kom þetta þessi niður sveifla, nú að gera að fara að snúa því við. Já, við höfum alveg trúið að við getur snúið því við og ef við náum bara upp hvað segja, þessu Þórshjarta sem að hérna, allir þekkja þá held ég að leikingin með á því að við snúum þessu við vonda morgun. Það engin beygur þér sjálfum? Nei, ég bara feskur og hlakka bara til morgundagsins. Og við náttúrulega verðum að hvetja bæja búa til að koma á stið á bakvi lið. Já, klálega, það náttúrulega eins og þessi góða kleysa munar um hérna áhörundur og hérna það bara miklu skemmtilega að spila fyrir framan hólk, maður er aðtöklusjúkur og finnst gaman þeir og hortamann þannig að hérna, það bara vonandi að mæta sem flestir. Þyrfti þetta ekki að vera kannski svolítið líka sko attitúti á áhörundum að finna þetta að fá svona smá athygli sjálfur að þegar þið komu að klappi fyrir þegar þeir eru vera að fagna á svolítið, þannig að þurfa ekki áhorfendur að fara að líta á þetta þannig að þeir fáu líka eitthvað tölvöld út úr þessu eitthvað meira heldur en bara sigurinn. Jó, það góð punktur. Náttúrulega það væri gaman ef þú myndi hugsa hann og hérna og fá eitthvað út úr mætingunni. Það væri mjög gaman. Er þú að trú á verkefninu á morgun? Ég hef trú á öllu leikjum og hérna og já, ég hef trú að við vinnum minna leik og hérna förum aftur á beina braut. Trúin flyttir fjöll og hérna hugur upp er okkar halva leið og ég tró að því og tró ykkur og ég segi bara gangi ykkur vel. Takk hérlega. Donni Sigurðsson, hjartanlega velkomin. Donni, hvað eigum að segja eftir síðasta leik? Snúið okkur bara næsta verkefni kannski? Það er langt best að gera bara nákvæmlega það. Það snúið sér næsta verkefni, við komum inn í leikinn illa en við sýndum rosalega mikil Þórs hjarta og góðan kardir í að koma okkur í það aðstöð og geta jafna leikinn og loka mjöndunum eftir gríðilega vondabyrjun. En eins og ég segi, það var mjög jákvætt við leikinn að strákarnir snýra upp saman bökum í seinna hálfleik og í hálfleik og ákvæðu að gera þetta svo menn sem að mér fannst þér gera í seinna hálfleik og eins og segi, komið sér í þá aðstöð að geta jafna leikinn sem að hefði verið mjög dýrmætt fyrir okkur. Og það er svo sem, já, það hefði verið dýrmætt og því er svo sem ekkert að fjasi við því, svona fóru hlutirnir og menn vera bara að vinna úr því og næsta verkefni, Selfoss á morgun. Það er akkvart þannig og næsta verkefni, Selfoss á morgun, það er jafn mikilvægur leikur og allir aðrir kannski svona fyrir þetta að vera örlítið mikilvægur að vera núna því að við erum okkur þystir svo ægilega mikið í sigur, tapa þremur röð sem er mjög sárt og leggst á sálunum en ég veit hvernig strákarnir ætla að bregðast á morgun og ég vona að sem flestir og raun allir sjá sér fært að mæta á morgun og styðja við bakið okkur því að við þurfum svo sannlega að halda og mér langar virkilega að koma að þökkum fyrir síðast stuðning í síðasta leik því að mér fannst Þórsarar standa vel við þétt við bakið á sínu liði í síðasta leik og studdu liðið allt til enda alveg sama hvernig staðan var þá heyrði ég alltaf í stúkunni áfram Þór
og það fannst mér mjög jákvætt og það gladdi stóri hjarta mitt. Það var, já eins og þú segir, það var ofsalega skemmtileg stemming á vellinum og þrátt fyrir tappi þá var þetta gaman. Nema rétt í leikslok. Já, ég getur að samanlega því að það gladdi alveg klálega hjarta auðvitað náttúrulega að gaman hafa fullt af fólki og ég gerum fullkomlega grein fyrir því að það nú kannski ekki allt verið á okkar bandi en ég hef, já, ég heyrði fyrsta leiknum mjög mikil læti og mikil stuðning og svo hefur kannski komið örlítið látiða en svo hef fann ég rosa mikið meðbyr með fólkinu stúkunu í gær fyrir dag í þar að fyrir ekki síðasta leik og það fannst mér alveg frábært og það var kannski leiðilegt að geta ekki endurgoldið stuðningin með sigri en við stefnum á að gera það á morgun og vonandi verið stuðningun sá hinn sami. Þetta er auðvitað kannski eins og segir ég og nú er þetta fyrir menna kannski að taka virkilega til það sem var velgert í síðasta leik fara með það inn í næsta leik þar sem út í sjálffysingu. Akkurat, við ætlum að hérna fyrst og fremst að byrja leikinn krafti og reyna að halda skipulegan eða liti. Skipulega er reyðilegast í tveim af þreim mörkum sem fengum á okkur. Þá fórum menn úr stöðum sem að þeir eiga að gera og það var mjög neikvætt og ég var mjög ósáttur við það. En hins vegar svona nánast allan tíman annan í leiknum þá heldum við skipulaginn og stóðu sig ágætlega og sköpum okkur þó nokkuð að færum svona sem við hefum getið gert aðeins betur úr en það að skora tvö mörk á heimavelli áverða nú. En það er náttúrulega svo segir, það er náttúrulega rosalega erfitt að þurfa að þrýfa upp eftir sig þegar það stuttir eftir. Já, það er náttúrulega alveg skelfur að lenda þrjún lundir og það er bara þannig og það er mjög erfitt fyrir öll lið, það er ákveðlega saman hvað það lið er. Þó þessi Barcelona eða eitthvað annað, sko, það er alltaf verið til enda þrjúlundir. En þeir snýra byggu saman og komum vel tilbaka og við ætlum að horfa á það, tökum það með okkur og lítum bjarsinu og leggjum á morgun og leggjum allt í hann. Þannig að það eru allir klárir, menn eru virkilega inn á því að leikun á morgun sé svo tímapunktur og fínt tímapunktur til að snúa þessu genginu við. Akkurat þannig, við erum Þórsarar, við gefumst aldrei upp og ég vona það að fólki í stúkunni með okkur og fólki í samfélaginu gefist heldur aldrei upp með okkur því að saminu við stöndum við og sönduru fölluð. Donni, þetta eru fín lokaður hjá þér, þá ætla ég að segja bara mín einna lokaður af frá Þór, alltaf allstaðar og gangi ekki vel á morgun. Læsja, takk fyrir.